O Celestinu, Celestinu! È dunque, à passà a ghjurnata cusì, magari tù à dorma, figliulè, tè, tè, magna a mela, tè, guarda, ti fà bè. Uè, ci vole à magnà i frutti, è tù magni i frutti, tè, magna a mela, tè, tè, magna a mela, quantu ti fà bè. Eiu ti dicu di magnà. Bona a mela, eh? Allora, chì mi conti? Ok. Cumu? Pò cantà. Magna. Cumu? Pò cantà. Allora cantà. Aspetta, aspetta, prima magna a mela è po dopu cantarè. Allez, hè bona a mela di zia Margarita. Figliulè, sò cuntentu chì tù sì ghjuntu à passà a ghjurnata incù mè. Oh, cusì bravu Celestinu. È Ghjuacchinu, duv'hè Ghjuacchinu? Ùn hè micca falatu, eh? À casa. À casa. Tè, figliulè, magna a mela. Cosa canta? Oh, ma dimmi appena, cosa sò sti capelli? Prima eri biondi, avà sò bruni, cosa hai fattu? Hè a moda. Hè a moda? Hè a moda? È cumu hai fattu? Ùn capiscu più sti zitelli, à quandu era biondu, avà hè brunu. Oh Madonna, tè, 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 fammi un pezzu di mela, cusì stà bè u sole, hai vistu u sole, eh? Eh? Hai vistu u sole, cusì stà bè u sole. Allora cosa vuoi, vuoi cantà? Iè. Cosa vuoi cantà? Vogliu cantà a libertà. Oh, ma dopu cantà a libertà. È semu in libertà noi. Allora, figliulè, cantami a libertà. Ti vogliu fà una canzunetta, mi fà un giru di a canella, una canzona, unu di parulella. Aspetta, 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 ma dopu cantà a libertà, aspetta, oh. Aghju da cantà dopu eiu a canzona di zia Margarita. Allora, eiu aghju da cantà. Cuntinuemu, cuntinua, canta a libertà, allez, canta. Ti vogliu fà una canzunetta, mi fà un giru di a canella, una canzona, unu di parulella, i Vabbè, vabbè, canta bè, mi nipote, vabbè, magna a mela, magna. Aghju da cantà a canzona Parte dinò, voli, eh? Aghju da cantà a canzona. Allora, figliulè, bè, hai vistu a canzona di zia Margarita? Magna a mela, magna a mela. Dopu m'hà mandatu a paghjella. Adesso chì hè a paghjella? Iè. Cosa hè a paghjella? Vola via! Questa hè a paghjella, allora. Ti vogliu fà una canzunetta, per fà u giru di a pianeta, una canzona cù duie parulette, chì parlanu di libertà, libertà per l'acellu chì vola, libertà per u fiore chì sbuccia, è per u fiumicellu chì corre, libertà. Bravo, oh, Celestinu, bravo! Guarda chì t'hà più bella, a bella vita, cum'è, nò? Quandu a matina m'arrizzu à bon'ora, sempre cuntenta cum'è un pascià, mi vene in core di vede l'ora, vede lu tempu ciò chì vole fà. Ma s'ellu piove, s'ellu hè nivulatu, mi rientru in casa è dicu à mà: sta puru à dorme, ùn hè piccatu, stamane piove, ùn si pò travaglià. Oh, chì bella vita! Quella di zia Margarita, caffè cù l'acquavita, dopu cosa chì hè. Oh, chì bella vita, quella di zia Margarita, caffè cù l'acquavita, dopu cosa chì hè. Avà hè l'ora d'aiutà à piglià u caffè, un bellu caffè impanatu, eh? Allez, veni, m'accumpagni, veni. Avà andemu à piglià u caffè impanatu. Allez.